les voy a contar la historia de cómo ayer no pude dormir por como 20 minutos cuando ya estaba en mi cama. Regularmente me duermo en 5 minutos o menos, pero anoche me costó dormir. ¡Twin! ¡Twin! Y la razón, el motivo, la explicación es la siguiente. Yo me encontraba en la computadora como siempre. Sin embargo, ya llevaba más de 24 horas despierta. Resulta el caso que me dije a mí misma, tienes que dormir. Y yo apagué la computadora, apagué todas las luces y me subí a mi cuarto como siempre. Yo regularmente apago las luces y me voy caminando a mi cuarto porque no me da miedo. Sin embargo, en esta ocasión me sentí un poco rara. Ya llegando a mi cuarto, prendí la luz porque esta vez, como les dije, sí me dio mello y me senté en mi cama. Estaba yo viendo un TikTok cuando de repente escuché que alguien me dijo, Daniela, Daniela, Daniela. Pero era la voz de mi madre. ¡Twin! ¡Twin! Y pues yo dije, no manches, ¿cómo es posible? ¿Cómo es posible? O sea, mis papás se escuchaba que estaban así, pues roncando, ¿no? Así desde el otro cuarto. Y yo, no manches. Pero se escuchó clarito, clarito, ¿no? Y yo dije, no puede ser. Ya después de eso, yo no contesté, no quise contestar porque dije, no, si me contestan me zurro, me nací de plano. La verdad me tardé en conciliar el sueño un poquito, no, como 20 minutos, pero me puse a ver videos así tranquilitos, así de gatitos o de risa. Entonces ya después de unos minutos pues ya me dormí. Al día siguiente, chicos, pues bajé, ya me desperté y todo. O sea, fue hoy justamente. Me desperté y ya estaba mi mamá y mi papá desayunando. Y le dije que me tardé en dormir un poco. Porque, pues, bueno, primero quería preguntarle, oye mamá, quiero preguntarte algo, ¿no? Y ya me dice, sí, ¿qué pasó? Le digo, es que anoche literal escuché cómo me hablaste. Mi mamá se queda así y me dice, yo también lo escuché, pensé que había sido tú. No es cierto, es broma. Sí, me dijo, sí fui yo, hija. Yo no acá pensando en fantasmas. Sí, yo también lo pensé. Pero ya. Y me dice, pero ni me contestaste. Y yo así de, pues yo pensé que era el fantasma. Y ella, ¿cómo va a ser un fantasma? Mi mamá, no manches. No, sí fui yo. Te dije, Daniela, ya duérmete, porque vi que tenías la luz prendida. Y yo, ¡ah! A mí ya me ha pasado, pero cuando estaba solo en casa. ¡Ah, la madre! No manches, qué miedo. Una pregunta, ¿los suegros roncan cuando están dormidos? Mi papá sí, parece así locomotora. Así como... Así. ¿No te mordiste la lengua? No. No, yo no ronco, no tanto. O sea, poquito, nada más así. Así, poquito. Ay, ustedes no roncan, ¿no? Ustedes no tienen boca, ¿no? Por dónde roncar y por dónde echarse pedos en la noche, o sea, Pony súper ronca. No es cierto, no es cierto. Deja de decirles eso. Una vez regañaron a la... No lo regañaron, pero sí le dijeron a mi cuñado, oye, ¿qué pedo? Estamos en junta, por favor. Es que yo, haz de cuenta que cuando estuve en Canadá, pues yo dormía y pues me dormía hasta tarde. Entonces pues mi cuñado, como hace home office, pues ahí estaba, ¿no? Ahí estaba pues ahí haciendo home office, chambeándole. Y pues yo estaba dormidita, así como una princesita. Entonces haz de cuenta que sí,
Cuando me despierto, me dijo mi cuñado, oye, no manches, se quejaron los de mi trabajo. Ay, no, qué vergüenza. Ay, solamente fue una vez, yo creo. Ay, es bien exageradote. Fueron 3 veces. ¿Qué? Fueron 3 veces las que ronqué y ya por eso, ¿no? Y ya. Uy, no, cómo ronca. Ay, yo ronco más después de un... Bueno, pues cada quien. Yo no ronco por la boca. Sí, hay otros que no roncan por la boca. Sí, cierto. ¿Por qué ahora estamos hablando de tus ronquidos, Pony? Pues no sé. Estábamos hablando de cosas paranormales. ¿Qué pasó? Ya que estamos en eso, se me ocurrió una dinámica de situaciones incómodas referentes a cosas corporales, así tipo peditos o ronquidos, situaciones incómodas que ustedes hayan tenido o básicamente que ustedes hayan hecho, así que digan, ay, o que les hayan hecho ustedes, básicamente, ¿no? Recuerden que es de modo anónimo, o sea, como el fantasma se tira un pedo. No, cosas paranormales. ¿Por aquí? ¿Qué? Una vez con una novia comimos muchos cacahuates japoneses. A mí el cacahuate me produce gases. Cuando terminamos empezamos a ver una película. Ella se recostó en mi estómago y de pronto me empezó a tronar la panza. Ella bien preocupada. Ay, te quedaste con hambre. En realidad era que me estaba tirando pedos para adentro. ¿Cómo te vas a tirar un pedo para adentro? ¿No eran anónimos? Sí, se supone que son anónimos. ¿Qué pasó? Solo escriban anónimo y listo. Nadie sabrá. Una vez un fantasma se pedorreó en el elevador, pero no me creyeron y me culparon. Anónimo, porfa. A ver, espérame. Déjame entonces acomodo bien el telón y... Ya mandaron unas cuantas. A ver. Y esto dice así. Una situación corporal que me ha pasado fue en una noche. Mi hermano y yo dormíamos en la misma cama porque vivía en una casa humilde con mis padres. Cuando desperté después de mi 5º sueño, debido que sentía algo por la parte de abajo, y era que mi hermano se orinó. Y lo que ha meado ¿Qué? Alcanzando a mojarme mis nachas. Y en ese momento grité, ¡ah! ¡No! ¿No habrá sido tú? Ah. ¿Te imaginas? Yo también una vez me hice pipí en la cama. Bueno, no una vez. Fueron como... no sé cuántas fueron. Pero yo sí me hacía pipí en la cama. A la tierna edad de 22 años. No es cierto. Bueno, puede ser. Ok, vamos al siguiente. Una vez iba en el carro con mis amigos y me venía aguantando un pedo. Ya no pude aguantar en cierto punto y solo les dije, ¡hey! Me mamé, todos respiraron y al unísono dijeron, ¡no mames! Y se salieron del carro a medio semáforo en rojo. Hubieras aplicado la de, ¡ay! ¿Qué huele? No mames, ¿quién fue? No manches, pinches puercos, así. Yo la hubiera aplicado, la verdad. Ahí es donde dice, como que huele a pan. ¿Cómo que pan? Soy @user. Esta es la historia de cuando pasé al frente de la clase con el pit. ¡No! ¡No, user! ¡No, user! ¡No, user! ¡Dios mío, Cristo bendito! No, pero de eso no estamos hablando, Pero user, esta es la historia de un tal Pospucio que se guardó un lápiz de madera en el glande. ¡No! ¡Ya! ¡Basta! ¿Por qué son así? Dice, una vez estaba en clase y la maestra estaba explicando algo. Entonces, todos estaban callados y yo desde temprano estaba muy pedorro. Y en plena clase se me salió uno. La maestra hasta se quedó callada. ¡No! Volteó y continuó. Todos se quedaron viendo hacia la zona donde estaba, pero me hice el tonto. Así como de... ¿Ah? ¿Y ese sonido? ¡Ay!
¡Ah! ¡Maestra, están atacando el salón! ¡Corran todos! Todos se quedaron viendo hacia donde estaba Miss el tonto, pero al final de la clase, todos dijeron que fue un compa gordito detrás de mí. ¡Ay! Hasta yo dije, sí, yo creo que fue él. No manches, qué desgraciado. Yo hace rato lo decía de broma. No manches. Yo era el compa. Dice, yo me sé 2. A mí no me pasó, pero sí a un mesero. ¡No! ¡Meseros, no! Que trabajó hace años conmigo. La primera traía un pedo atorado y estaba atendiendo una mesa con un bebé. ¡No! ¡Culpó al bebé! Ya no se aguantó y se echó el pedo. Y los comensales le echaron la culpa al bebé. ¡No! Sí le echaron la culpa. ¡No puede ser! ¡No! ¡Pobre bebecito! El bebé todavía bebé inocente. Ya lo están culpando en la vida. No manches. Yo era el bebé. El bebé, viejo cuyello. Ok, dice, el mismo mesero. No, no te creo, ese mesero eras tú, a mí se me hace que quieres culpar al mesero por tus cosas. La segunda, ese mismo mesero traía otro atorado. Así como dice, ¿no? Como le echan la culpa, no, men. Y se metió a la bodega donde guardamos abarrotes a echarse el peo. ¡No! Y no se dio cuenta que estaba alguien hablando por celular. ¿Y cómo sabes que había una persona ahí? Se me hace que el mesero es él. Yo era el que estaba en la bodega. Vamos con el siguiente. Dice, una vez estaba en el funeral del abuelo de mi primo y todos estaban en silencio, muy tristes. De pronto me empecé a ahogar con mi saliva y empecé a toser muy fuerte y todos se me quedaron viendo y algunos se asustaron. ¡Oh no, otro muerto! Métanlo con el abuelo. No mames. No manches, nos van a funar un día de estos, estoy 100% segura, de verdad, de verdad. Ay, no. Vamos a seguirle. Dice, a mí una vez me pasó que estaba con una novia y pues decidimos ir a mi cuarto, guiño, guiño. Pero cuando entramos me acordé que me apestaban las patas bien macizo. ¡No! ¡Las patas! Pues al final le di vueltas y vueltas hasta que ya me tuve que quitar los tenis. ¡No! ¡No! ¡Dios mío! ¡Cristo bendito! ¡No! ¡Gloria a Dios! ¡No! Al final ya nomás se quedó 20 minutos porque ya se tenía que ir. ¡Uy! Sí, seguro, segurito. Oye, ¿por qué ya te vas? ¿Por qué te estás vistiendo? Ok, sí, déjame proseguir. Dice, al final nomás se quedó 20 minutos porque ya se tenía que ir. Además que sospecho que el olor a Doritos Nachos estaba fuerte. Desde ahí cuido lo limpio de mis pies y que mi cuarto no huela feo. ¡Ay, pobrecito! ¿Por qué te ríes? Que diga, no, pobrecito. Cuiden sus olores corporales, de verdad se los digo. Si tú hueles rico, con eso ya tienes un puntazo, así te lo digo. Sí. Límpiense las patotas, por favor. Dice, era octubre del 2006. Era 10 de octubre del 2006. Ay, cómo se acuerda perfectamente. Sí, o sea, para que ya ponga la fecha exacta, o sea, wow. Necesito poner una canción así como de suspenso. Era 10 de octubre del 2006. Por la mañana estuve en el colegio con mis amigos. ¡Ah, que la madre! ¡Espérense! ¿Ves? ¿Por qué no ven que esto va para TikTok? Digo, para TikTok, para YouTube. Tántense quietos. Era 10 de octubre del 2006. Por la mañana estuve en el colegio con mis amigos. Pero luego de un mini partido de fútbol... me dio ganas de irme. ¡Síguele! ¡Mira! Tienen 3 segundos para callarse. Si no, les quito los puntos por 2 semanas enteras. 2 semanas enteras, no estoy mintiendo.
2, 3. Ya, adiós. Adiós a las alertas. Adiós. Ojalá no los extrañen. Ni modos. Ya, voy a comenzar a decirlo de nuevo, ¿ok? Era 10 de octubre del 2006. Por la mañana estuve en el colegio con mis amigos, pero luego de un mini partido de fútbol, me dieron ganas de irme al sanitario para ocuparme. Para llenar unos papeles. Sin embargo, 10 minutos después, no me había dado cuenta que el baño no tenía papel higiénico para limpiarme. Así que tuve que irme al aula llorando para decirle a la profesora que no había papel en el baño y que me había embarrado por completo los pantalones y estaban marrones. No manches, te hubieras limpiado por lo menos con un calcetín, no sé, o te hubieras esperado y... ¿Hay alguien? ¿No tienes papel? Así, qué triste de verdad. Sí me ha pasado, digo no. Dice... Cuando regresé a mi casa luego de un día entero de estudio en el colegio, había dejado mis cosas en la mesa de la sala y me fui a mi habitación para para cambiarme. Pero al... ¡Ay, cabrón! Y se puso a nadar. Cue, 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 la, la, la. Cue, cue, cue. Cue, cue, cue. Tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ya, verá, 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 verá. Yeah. A ver, vamos a ver. ¡No! ¡Ah, no! ¡Ay, no! Eso no lo vieron aquí. No, nada para aquí. No pasó nada. ¿Qué les pasa? Eso nadie lo vio. Solo yo.